Ustedes no se imaginan la maravillosa experiencia que es bañarse bajo la lluvia. En Iquitos hace un calor tremendo y cuando cae una tormenta así como la de hoy, todos aprovechamos, los niños, los jóvenes, hasta los adultos, ¿por qué no? Mi mamá dice que bañarse bajo la lluvia es curativo, nos cura el alma, nos calma de muchos dolores. Así que los invito a conocer Iquitos y la Amazonía peruana. ¡Anímense!